Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pechah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Iya, oha menyadi. Emm. Ah manuk. Akai deh menyadi lemai tu aku. Nyau enda ingat ba ujung nya tadi agi bedau engkukuk manuk menyadi intro iya. Asai ke bayar tisi ba langkau manuk ninga ensera lemai tu. Huh ulah kitai nadai ngawa menyadi sigi baka iya RTC nguji kediri empu ngena kukuk manuk ba mua nya. Huh. Tusun tanya ka ketawa nyadi neguai ngenat ke diri empu dulu. Tusun ke 11 Ensera Sada Panggau Libau tu menyadi au unchang unching ke ngiga menyadi tuai sedaya ayur pengukur mata limbi ampa jawa setangga tali tu kujung ke agi. Huh aram menyadi mupuk kitai. Tudah Unching. Au ba tusun ke sepuluh ku ngeleka kita. Iya kada mungga batang kayu siti. Nya meh dipeda ada bumbang kayu nya menyadi digasak ke tudah Unching. Lalu maya nya mega aya sida Tutong enggau Ngelai endang segi meda ulah tudah Unching ke mantap batang kayu nya. Enda nemu nama kebuah. Nya meh sida tiga tadi deh. Eh sida empat ke berati ke tudah Uncha. Junau, tudah tutung enggau ngelai nyunda bejaku. Nama ke gaga tudah nya ke mantap kayu nya. Dia da tudah Unching lalu bejaku semudah ke mantap kayu nya. Aya aku tutung enggau ngelai. Tu mah bekau pantap semaya Unching. Aku bedanji enggau menyadi aku dua iku nya. Deka mulai kediri empu sebedau tibak tua alit. Enti tibak tua alit ila iya, kami tiga mega lalu empai pulai. Nya ketanda lalu reti kita tau nyempulang pejalai kami tiga. Nyangka kami tiga tusah ba menua munsuh. Kesema meh kami tiga pulai sebedau tibak tua alit. Nya ketanda kami tiga ulih tegiga kaka. Ayur pengukur mata limi empa jawa setangga tali. Nya alai kenatai ke bepesan jaku tangkan tu ila aya enti kami tiga lama. Ngarap ke diulih madah ngagai apai enggau indai kami tiga ke menua Panggau Libau ke ila-ila. Lalu tu meh ketanda pun jalai kami tiga ba tibak danji Unching tu. Nya alai menyadi, ninga semaya Unching ke munyi nya, nya meh tudah Tutong enggau Ngelai berasai sinu ati ngenang pejalai sida tiga nya ke neresa menua munsuh ke napat ke menua Daluh Madang Buluh. Iya mega lalu merap sida tiga nya ke tanda. Meri jaku, meri pesan ngasuh sida tiga nya bejimat lebuh ke bejalai ba menua orang ke enda temu. Ngarapka kita tiga, Igat, anang enda nyaga diri empu. Kesema kayu udah temu kita ila anang enda mulai kediri nitihka semaya nitihka danji kita. Ngambika bala apai indai kami ke bala apai kita bala aya kita nemu mah kita agi idup. Kita ulih mulai kediri empu. Anang mega enda nengah tu ila enti pulai ari menua bukai laban sigi tu jalai. Pia ke tudah tutung. Em. Nya alai alu mupuk mega sida tiga nya bekejang nadai malik ke belakang agi. Ninggal ke tutung enggau ngelai ke agi bediri meda belakang sida tiga nya ngejang. Nya alai tudah Tutong, iya lalu merening ke langit. Iya lalu meda reti pengidup, reti pengandal anak orang Panggau Libau ke nemu sinu kediri menyadi. Nya alai semua utai tu enda ulih dikesema ke iya. Tentu meh Kumang enggau Keling udah nanam pengasih enggau penyayau dalam pengidup sida nya. Laban sida tu ngembuan pengerindu, ngembuan ati. Kendang mayuh besangkut paut dalam pengidup. Nya alai, mupuk mega tutung enggau ngelai mulai keterimpu ke menua Gelong. Ngingat ke janji sempekat semaya kertibak tudah Unching. Nya alai leka kitai menyadi pejalai tudah Unching, Uncha enggau Junau semalau lemai. Kitai diatu ngenang pengidup tudah Ayur. Ke nganti bini iya ke ka tama ba menua munsuh tang lalu enda ulih. Tu. Nya alai tudah ayur ke tetemu kelangkau apai tuai enggau indai tuai orang siku. Nya alai lemai nya menyadi iya niki ba langkau nya. Sekumbang ke begulai enggau dua iku nya selemai lemai nya, nya alai ayur bisi mega utai ditanya ngagai seduai dua nya. Ibu, aya, nya alai nyudah panjai mega lemai endur kitai tiga udah betemu udah begulai. Nyadi aku tu bisi tuju aku ke bejalai kitu ke aya ibu ngambi seduai di nemu. Bisi seduai di merati ke sehari dua hari tu tadi kini orang naban ke indu mansa langkau seduai tu. Pia ko tudah ayur nanya apai tuai siku nya enggau bini iya ke telangkau. Nya alai lama seduai nya beperening pangan diri empu. Iya nama kebuah deh ngiga indu nya da Igat. Nama kebuah deh ngiga. Beketu ko aya ibu. Nyadi indu bini aku ditaban ke bala munsuh. Dalam mimpi aku mega madah ke indu nya ditaban ke tungkai sambai jala pisit enggau bujang ilang menyambar bangkung betibar. Tang aku enda nemu kini tunga tuju seduai naban ke bini aku. Pia ku jaku ayur endang terus terang madah nadai diselalai. Nya. Ninga nya munyi nya dia dapai tuai enggau indai tuai nya tadi lalu nyemaja mega seduai ke berening pangan diri empu baka ke bisi utai ka disebut baka ke nadai mega utai ka disebut. Nyu balat ke suah apai tuai nya lemai nya. Igat. Iya sapa di di Igat. Nama alai bini di ditaban ke orang baka nya gedah. Panjai cherita iya aya. Ngambi seduai di nemu nyadi bini aku endung malai. Tar taban ke munsuh. Pia ko tudah Ayur. Tang dalam ati Ayur menyadi iya lalu enda nyebut nama diri empu ngagai petuai dua iku ngagai petuai enggau indai tuai nya. Selemai-lemai nya iya enda madah ke nama diri empu. Engka iya empai pechaya tang ati enda alah tat ke. Haa. Nya ga utai ke pedis amat. Nyadi, apai tuai tadi lalu bejaku, Semudah ke ninga padah tudah ayur ke munyi nya. Igat. Orang ke disebut di nama nya Tungkai enggau Bujang Ilang Menyambar. Diseberai dia aja rumah sedaya Igat. Tu aku enda tau udu, enda tau inggar madah ke ti. Kebendar iya, ba endur nya igat seberai nya emperan ke dipeda ditawas nya. Nya meh rumah sida iya nya. Bisi tuai ibu ti ninga indu bejaku niti jalai. Tang nadai ga kami duai meda nya ditanchang. Nadai mega meda nya ketak pedis ko anak gamal nya peda bejalai mansa langkau tu igat. Ngelala kami duai indu nya. Pelaba aku nya meh orang ke sebut dik bini indi. Pia ko pai tuai nya. Tudah ayur iya lalu malik bama amat ngagai mua apai tuai nya. Iya bekeni ku dih ngelala daya. Nama kebuah dih ngelala? Ika ti ko ku enda ngelala anak. Ya kami serumah nya. Bah ti kita serumah nama alai seduai ibu ditu dah. Ii nya mih gat. Beketu ku cherita iya. Ii dia anak raga deh nyebut utai. Pia ku bini ga ari sepiak ne menyadi. Enda ngasuh apai tuai nya raga nyebut utai. Rumah tua tu ukai nya jauh. Di seberai aja ari orang ai ku orang ninga kitai enda nemu. Pia ku bini iya. Au betelai meh tu nadai ngawa ga madah ke igat dah. Tua ukai nya rindu meda orang seberai din dah. Nah tua deh buru orang. Enda meda ditu. Nya alai pengidup tua tu beketu. Pia ku laki nya deh dinga tudah ayur. Nya alai ayur tadi meratika semua utai nya. Iya lalu bejaku nanya apai tuai nya. Baka ni ku dih nemu ngelala nya daya nyu itu aku nanya. Igat suba kami serumah. Aku enggau berumah ba daluh madah buluh endur kami din. Lembang madah temiang din. Tang semudah kami ke pindah ari nyin ke padah sida ka diserang munsuh. Kenuai bini aku dibai ira pulai kulu kitu. Datai kami ke ngentak dulu ditu igat. Kenda mukai-mukai kasar jaku orang ngagai ke menduai bini ku. Kebatang igat ku terang madah. Bini aku tu kala da pasung. Tenya nya suba Bujang Ilang menyambar. Gugur anak bini aku ikan. Baru ketiga bulan kandung bini aku. Sepudah kami ke pulai mindah ari rumah panjai kami suba. Nya ke pasung Bujang Ngelang nyambar. Ibu di chukup merinsa napi utai nya. Maya ibu di madah ke semua utai ngagai apai tungkai ti rumah kami. Sida ngumbai bula magang. Enda nyadi anak kami duai igat. Laban ketegal bujang ila menyamar nya ukai mensia. Perangai baka antu. Ari nya kami duai bini aku diburu orang. Tang kami duai enda nemu ngemai diri meh nya igat nya alai ngentak seberai tu. Kami duai mega ngira munsuh ke ka datai. Kenu ku sida iya bala keling ari menua Panggau Libau ka datai nyerang numbang igat. Nya alai kami duai enda berani ke jauh mindah. Enggai ke tetemu ku orang nya. Taja aku enda kala ngelala orang nya, enda bemunsuh enggau orang nya, enda kala bepeda enggau orang nya, enda kala jerang numbang ke menua orang Panggau. Tang nangi meh aku igat. Ga orang nya munsuh menua kami. Taja aku enda kala datai jari ngagai orang menua nya. Nya meh menyadi asai ke pandam dada tudah ayur. Ninga sebana apai tuai nya enggau bini iya. Malik ayur ngagai indu ke sepiak nya menyadi peda amat labuh ai mata. Ngingat ke utai ke udah kala nyadi dalam pengidup iya ke dipasung Bujang Ilang menyambar suba nyentuk ke kandung iya gugur. Chukup jai ulah bulik Bujang Ilang menyambar. Tak getar-getar jari tudah ayur menyadi maya nya. Tak singin deka nyangka Bujang Ilang menyambar enti bisi ba mua iya. Tang iya nadai daya meh nya. Laban iya empu enda tepeda ke menua orang da seberai. Nya alai. Dia dayur lalu nanya baru. Aya nama alai menua orang seberai dia enda ulih peda ne. Oh igat nadai ulih peda nya. Ukai orang sengapa ulih muka puchau. Laban tu rumah kami apai tungkai ngembuan penemu igat. Ngembuan penemu. Iya diberi Apai Sabit Bekait penemu iya empu Enchung Seling Belit Selung Belit. Nya meri iya penemu. Sebedau Apai Sabit Bekait Enchung Selung Belit mindah pulai ngagai langit mit. Iya bisi ninggalka semua utai ba Apai Tungkai. Diatu enda meh aku nemu. Nama enda cherita nya ai Igat ba aku nyudah belangkau kediri enggai nemu semua utai nya ngemedis ka ati. Ti orang Panggau datai munuh ke menduai ibu di bunuh orang ka nadai ngawa kapa peduli. Keduai ukai nya bisi kaban belayan diatu. Enda ku peduli ke nya. Aaa daya nadai ngawa. Ti iya pedis nalah gagai tentu meh bini aku ba menua nya. Tusah mega aku berunding ke nya aya. Nya alai aya mupuk ga aku pegila mulai ke diri empu ngagai menua aku empu. Laban ti nitih ke jaku de nya aya sigi enda ulih meh aku tama ngagai menua nya. Nadai meh aku ulih kediri ngelaban orang. Mayuh orang dia ketambah aku enda mega ulih meda menua nya. Nganti ila mega aku datai baru aya ibu seduai bejimat mega diau ditu. Pia ku tudah ayur mekat jaku ngagai pai tuai enggau indai tuai nya. Nya alai nyentuk ke pagi menyadi tetak kitai pandau apai tuai enggau indai tuai nya enda nemu nama ayur. Menchelak seduai pagi nya, seduai udah nadai meda ayur dia agi. Nya. Enda nemu seduai iya. Ayur udah mupuk, nadai ninggalka jaku pesan tangkan pagi nya. Semina malam nya lebuh ke berandau, ayur ninggalka jaku pesan. Nya meh seduai melaki bini bepelik, bepening pangan diri. Sapa enda meh orang lelaki nya. Pia ku jaku. Ih ukai nya orang jai deh wai. Ti orang jai udah tuah dibunuh. Kasih iya. Endu malai nya ti nyamat bini iya. Naka pemereti endu nya. Ke jai nya menyadi enggau apai nya jai baka rang ih rampang utai. Nya chukup enda manah. Megai adat tang enda beradat. Pia ku tudah apai tuai nya bejaku pedis ati pagi nya. Nya alai nyu ngenang ngayur. Iya lalu mulai ke terimpu. Nyingkang kaki iya napat ke bekau pejalai iya ke udah mansang ka mulai ke terimpu ngagai rumah panjai sida bini iya ke endur seduai diau ngelama tu menyadi. Nya alai pejalai munyi ku aku nang dua minggu enti ngena kira kitai. Baru deh tudah ayur tu tadi. Lalu datai ba rumah panjai. Nya meh lebuh ke datai ba rumah panjai ada seilu-ilu iya menyadi. Ngenang ke diri empu ke kediri. Pia mega iya nadai daya berunding ke bini iya ke nadai agi dipeda bekau jari bini iya semua endang agi nyata. Dia da ayur duduk pugu tanju kediri empu. Lebuh ke duduk dipugu tanju menyadi. Dia dayur ngasai ke utai tak beribut-beribut menyadi. Nya. Ah dah. Ah naka tu dulu ku leka kita menyadi au nganti kitai nyambung. Gaya hari kami tu nentu manah tang aku nguji lagi ti aku ulih nyambung ku nyambung baru. Anang irau. Mupah dulu aku. Terima kasih.